Aproniano Joaquina Edwin Diosdado Pedro Dumag, Florencio Pelahia Labador, Alfredo Alejandra La Rosa, Liberty Isiderio, Prince Carl Garcia, Mary Grace and Robert Sitlow, Ignacio Halio Reyna, Leticia, Ignacio Jr., Diego, Edna, Judy Dolores, ken amin aminatay daytoy a pamilya, Conrado Opeñano, Numeriano and Margarita Opeñano, Ricardo and Fredesvinda Velasco, Danilo and Filomena Velasco, Floyd and Pilahia Labador, Gladys Mina, Ruben Vergara, ken Fenic Canaveral. Tumakder tayo apo. Daytoy di aldaw nga inaramiti ako, umay kayo. Datayo amin nga umili, intay amin idiyaya ti Diyos anasudi, tuyal daw anapili, daytoy di aldaw nga inaramiti abo, umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay ken kuana, daytoy ti aldaw nga inaramiti ako, umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Iraman tayo pa nga ikararagan ti special intention the Mr. and Mrs. Gordon and Louise Bernadette Bruce, pagyaman ni Emilia Aylar, special intention ni Vincent Aylar, pagyaman ni Filomena Yago ken Ana Marie Faraon ken ti pamilyana. Kakabsat ti Diyos tarigagayan na nga imula tinasayaat nga bukel iti puso tayo babaan dagiti sauna, datayo ti mangawat, datayo ti mangpagbalin nga agbunga, no nadameg adaga agbunga iti nasayaat. Dawaten tayo nga rod, itultuloy na ataraunen ti sauna iti puso tayo, pagbalinan na tayong instrumento na nga mangiwaras iti nasayaat abukel. Tapno nga rod may karitay ang makiranod iti daytoy na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Natay amin kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko, basol ko unay,
Isu ngagpakpakaasi ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, taika kaasi dakuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panagnagnakemda. Ibunan nagdaka, itanok daka, pagrukba banda ka, daydayawen daka. Agyaman kamken ka, gapu iti naindaklan na dayag mo. Iti kangatwa, Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sama, aman nakabali namin, et sika Jesu Kristo, bugbog to, nanak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Kadagiti basbaso ti kaasyan na kami, sika mangika, kadagiti basbaso ti lubong,
iti makanawan ti Ama. Kasyan na kami, Gloria iti Diyos, Kagawad yan talay siksikaw ako, Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatwa, iti timpuyog ti Espiritu Santo, ini gloria ni Diyos. Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, iparang mo ti pudno nga insorom kadagiti na iwawa, tapno iturong mo ida iti dalan mo. Ipaay mo kadi tadagiti na ikameng iti na Kristiyanwan a pammati. Laksiden dati amin a maibusor iti pammati da, ket ti mayatada iti annoroten da. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Iti may basa na daw iti libro ni Propeta Isaiah. Kuna ti Amo, mayarig ti sao iti tudo ken niebe ngagtinlag manipudlan ket sibugan ita pitagat. Pagtugwen na dagiti mula, pangtedda iti bukel nga biti ken talak. At nagsumet dagiti sao nga ibalikan. Aramiden danto nga aramiden, dagiti plan. Tungpalen danto dagiti ani, anang iwan. Iti sao ti Amo. Agyaman tayo di. Ang unga ti bukel nga Kristo iti nadam-eg adam. Sarungkaran ti daga ket mangyeg ka iti ket pagbalinem nadam-eg ken nabakngon. Ang danom dagiti sarayan mo ket pagbungaen ka iti daga. Kastoy ti patang saripaton ken kuana. Agbunga ti bukel nga gisul ti kanameg. Kami dagiti naarado atalon ket padam-egem ti daga. Artisam tapno lumuknen ket padakkelem dagiti mo. Bunga ti bukel nga gisul ti nadam-eg adaga. Managin paay iti naindap. Iti sa dino man napapanam adu a bendisyon ited. Napno dagiti pagpaaraban kadagiti lukmeg nga animal. At darapo kadagiti bakras ito. Agbunga ti bukel nga gisul ti nadam-eg adaga. Saknapan iti karnero dagiti pagpatid. Nakumutan iti trigo dagiti kankan. Agkankan pa ken agderder ida asirarat. Agbunga ti bukel nga gisul ti nadam-eg adaga. May basa na agaw isurat ni San Pablo kadagiti taga-Roma. Bilang po at itagabayan tayo biday sa mga biyag. Saan na may basa at Igagagar ti amin na marswa nga busuray ti panangiparangarang Diyos kadagiti anak. Sana ito
Agyaman tayo ti Diyos. Nagsao ka kada kami, silawang kat panpanunot mi. Ikatemben ti dwa mi, sisasagana kamadungeng. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Di ako at kapumaga na kayo. Sa mga wetyan, Di pa na kay paragawag tinasantuan nga ebanghelyo kat nagsurat sa Mateo. Gloria ti may paikan ka o Apo. Imanaw ni Jesus iti balay, kat napan nagtugaw iti higit ti danaw, tapno manituro. Gapo ta adoonay ti tao nga maritungkol ken kuana. Limbugan iti bilog sa nagtugaw. Nagtakdag dagiti tattao iti takdam. Inaramat na dagiti pangngaran iti panagituro na kadakwada. Kinunana. At damay sa atao anapan nagpuruwak iti bukel. Idi agi purpuruwak nagdisso ti sumagmamano a bukel iti higit ti dalan ket tinuktok dagiti tumatayam. At damot sumagmamano a bukel a nagdisso iti kabatuan a basit na iti dagana. Gapo ta narabaw ti dagana nabiit a nagtubo dagiti bukel. Idi makatangkaya genti init nalaylay dagiti apagtubo a mula ket nagango da adakos agsipod ta di unay nakauneg dagiti ramudda. Nagdisso met ti sumagmamano a bukel iti ayan dagiti siitan a mula adim makkel anang lippes kadagiti kadakwada. Ngem nagdisso ti dadduma a bukel iti nadamdem a daga ket nagdawa da. At da nagdawa iti sangagasot at damot innam a mulo ket adda pay kalpumulo. Inggibos ni Jesus dumngeg nga rod iti asino man nga addaan pan nakaawat. Napandagiti adalan ket Jesus. Apay nga aramatem dagiti pangarig no agsao ka kadagiti tattao. Simbungkad ni Jesus na ited kada kayo ti pannakaammo kadagiti palimet ti pagarian ti langit. Ngem kadakwada saan ta ti addaan maikkanto pay ti ad-ado tapno agsubsobraan. Ngem ti awanan uray basit nga adda ken kuana maikkanto pay. Daytoy ti gapuna nga aramatek dagiti pangarig no agsao ak kada kayo ta kumitkita da. Daytoy ti may gapuna nga aramatek dagiti pangarig no agsao ak kadakwada ta kumitkita da ngem di da makailasi. Agdendegyan da ngem di da makangeg wenno makaawat. Iti kasta matungpal ti padto ni Isaias maipapan kadakwada. Dengeg kay tula dengeg ngem di kay makaawat. Kita kay tula at kita ngem di kay makailasin. Agsipod ta natangken tinugo dagitoy atak tao sinulatan da dagiti lapayag da ket dinggedem da dagiti matada. Amangan no makakita ken makangngeg da ket makaawat da ket amangan no agsubli sa kaniya nga dito ket paimbagan da. Ngem nagasat kayo ta makakita dagiti matayo ket makangngeg da Adventyo na adyo at propeta ket dadto mapay atak tao iti silang kaligakay makita ken dumngeg kadagiti ebanghelyo ngem di da mangeg. Denggen nyo nga rod ti kaipapanan ti pagarian, denggen nyo nga rod ti kaipapanan ti pangarig, maipapan ti agmumula. Dagiti dumngeg ti sao, maipapan ti pagarian, ngem di da maawatan. Mayarig da ti bukel a nagdisso iti higit ti dalan. Umay ti managdakdak iti katarapsusen na tinaimula kadakwada. Ti bukel a nagdisso iti kabatuan, iladawan na dagiti tattao at siraragsak na umawat iti mensahe apaman amang isda. Ngem saan masulit sa mga kadakwada
Ibusin nyo, kung na di jay ko, ibus mi kano di bunubon. Kami malpasan nagadupay, ibus mi kano di bunubon ka nagadupay. Alak agtaraok ti panaulo sumipngeten nang runatan nagadayo jay pagkuan mi adalabsan mi nga linggi kun nami dati paggalasugan ti danom. Kakabukbuteng ije ta nagaduk ulalan ti ayan ti may nga kawayan at kano kapred jay nga agparparang. Darsin nyo kunak ka. Alay amoy ting kastada dagi jay kakadwa. Ali payat ta bunubon inlumlum dan anyo kasta kunak ka ganu malemang. Iso nga no saor ka ngagpatrabaho saor mo dagiti. Impayat-payat inlumlum-lumlum da buno nagluko dagito ko nag paisik sikala may mayaten kun ada mo ije patrabaho at ipalipas na ka tinga rabiin. Ngajay kasi pa nagtatrabaho, pa nagmumula, pa nag mayat ko matatan daytoy todo na ti panagtalon ngem adumat ti mabitin nga bunubon ta babasit pay. Alabarbaring no makatalon tayon ket sustiniren nanto dagita nga talon ti karon no nagilnin yun to man no after ay sus apo. Agasolinan to man ti pagpadanom tayo nagrigat. Sa bali ti sistema tayo ti panagtalon kinday ito'y ibanghelyo. Kanya tayo nagmula tayo ti bukal kasla ko mani mais ya pwede tayo bukal nga imula tayo naarado, nasagadan, nagulisan, itinag mo santo jadapan mo ti manggabgabor. Amoy tag mula kas jay. Da kayo magamit at damo daytay goy-goyoden yun nga rich kids kayo kada daytay goy-goyoden nyo krek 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 wampay ganas una daytay indogsol nga chak. Awam man kasi ubing kami. Saka man ti manggabor. Diyan mo na, muyo dati kung kunak, gay tinag mo sa pagkaskasyahin, jadapan mo, pinartakan day jay. Kanya da, apay nga ipurwak dan? Apay nga dagi purwak, isisiitan ka da, daldalan? Sikaman, padasam ti agmula nga kas jedi. Sa bali kami iya, Jerusalem. Kas ano pa nagmula da? Da tayo, sa gadam, itinag mo. Awan nga pulos ti makalusot kanya tayo, kuryat lang nga. Makuryat na yala, nagtubo ko, kuryat lang ti kalaban tayo. Isuda, ipurwak da, apaya, nakalawlawa nga ron tapanaraten kasla disyerto. Agi purwak dalatan, sadan to aradwen. Digi maarado makagaburan, isunto ti agbunga, digi mapanjayan ti dalan kadakuan awang bibibiyang dan kas lakas jay. Kanya dati agtalon hanga kas la kanya tayo iso nga no pampanunutem apay nga dagi purwak ti bukil ijay siit ijay dalan kabatuan apay nagtungangaw dagito nga agmula ko na tayo tasabali kanya tayo sabali met kanya da ti orientation da ipurwa-purwak da sadan to agarado di magaburan isunton ti mayat kasjay kanya da ngam kayo ito'y in-explain ni Apo Jesus ti kaya na nga sa una ito'y ibanghelyon. Iso nga atiddo. Anya ti kunana, ti bukal sa uti Diyos. Maimula, iti puso ti tao. Adda agbunga ti sangagasot, nasayaat. Agbunga ti inamapulo, talupulo. Adda mo't dagitay kunana, bukal nga agdiso iti puso ti tao, nga adda siit na. In-explain na to yan. Antay ko mga pay nga i-explainan kada da siit na kunana, wan awaten da, ti sao ti Diyos. Ngam, matay adagos, saan nga agbiag? Apaya, tati pakarikutan da ka, dayay, agagom ti sanikwa, dagiti pakaringguran dito'y alubong, dagitay nariribok, isugahayam nga uray makimismisa tayo, isugahayam nga umay tayo umawat ti sao ni Apo Diyos dito'y, no daduma, haan nga agbunga, apaya patayon si itan ti kasla ko nga kinaago. Dagiti pakarikutan dito alubong, dagiti na inlubungan nga pakaragsakan tayo. At dapat dagiti bukal nga kunana nga agdiso, agbiag basit, ngam inton makatangkaya ganti init, matay kunana. Apaya kunana dagiti puso, dagiti tao nga dumngeg ti sao ni Apo Dios, ngam malaylay no makari na dati panubok makari na da iti sakit, makari na da iti panubok iti biyag ka, agpabasol da kini Apo Diyos, haan gayam nga agbunga. Isu gayam nga uri man nakimisa ka, agkumkomplain ka, apaya Apo, nagadumat ti kaarubak nga, di da ka pa'y malagip, apay nagragsak da.
Apay nga siya nga agsak-sakripisyo, binigat nga dinuminggo nga makimisa. Apay nga kasla naragragsak da. Dahil gaya, kaadda puso. Ngam ti salsalod-sudak mat. Apay adda nga ta puso. Ngahaan nga pulos nga mangawat ti sa unya po Diyos. Apay adda nga ta puso nga nakulaapan laengan ti insecurities. Adda apalam, Allah, kasi ko mamot ti biyag ko. Uray nga tano gaburam ti bukol data nga nakadado nga bukol data nga puso na nagapuran. Haan na pulos mapansin di jay bukol di sa uni apo Diyos apaya insecurities. Makikon-contest ka iti biyag, ay apo. Uray nga tano agdipa-dipa ka. Uray nga tano denggem aming nga sa uno hammo nga dalusan. Narigat nga agbunga dahil tabukil haan nga nya naganan agbunga haan nga nasaya at titubo na iso ti kung nagsalsalod-sudet apay at dalat nga tamot puso nga nagsaya at di bukil nga maited ngem dakes mo di jay rumrumar sa bagay no hangka nga aware anya dagiti insecurities tayo dito lubong. Adula unay, dakkel la unay ti kayat tayo iti biyag. Nagado ti hantay mapmapneg kayat tayo ke tagi kwaen tayon ti lubong. Addamot trabaho mon no kaya mo ay nako mapay ijay. Nangangato man na. Addamot trabaho am talunam no kaya mo talunam amin atalon ang kamapmapneg. Addamot pagbiagam nga nasaya at no daduma haang kapay lamap na ay katalaga haan nga pulos nga agbunga isa uni apo Dios haan nga nadalos haan nga clear isugarod nga datayo ka no agmula tayo sagabsaban tayo amoy agsagabsab oh amoy agsagabsab kada no agsagad awang dati ko liglig magamintatan kapan namot ipitpit di jay ruoten da kami ide sagadam suyod samo bagkaten nga itampi di jay ay katumatampi aka nyuman amot tampi na umpay ganas ikatem di jay ruot da jay rugit tapno na saysaya at ti panagtubo na jimulam haan agkakaawatan tayo isugarod nga nagdalos di taltalon niyo ta na may mayat ti tubunahan kasjay mo laang di puso narigat nga agtubo narigat nga agbunga no narugit no adu dagit ay pakarikrikutan tay launay no hantay nga waknitan haan nga agwaya di ramot na haan nga agbunga dayta too much materialism kaya mo Allah tagi ko ang tilubong nakabisbisi kalaunay tilubong awan ti gundaway mo nga agayat adula unay ti insecurities mo at daday tay apalam nga tao ada kay nga managap-apal ay apo malasing ko taropa yo kuraret apay nga tangay suna ka na apay nga taya ka apo apay nga diyang ginawa talaga ang hangkag ginawa uray adda ang kanton ha ang kanto pala naragsak no ang kamapmapneg lagi jay ti mang kalub di bukal ti puso tayo. Baliktaden tayo ti sitwasyon. Pagbalinan tayo nga da tayo mati agmula. Nya? Oh, mangwa na karing kay pay. Haan nga da tayo ti mamulaan. Padasen tayo mat anya ti side di agmula. Kala ko man ni Apo Dios, da tayo mati agbalin nga agmula, agipurwak ka. Agipurpurwak ka ti bukal. Dayjay ngamin, ti pakaabakan tayo no dagduma, tano nagipurwak tayo ti bukal, ekspektaren tayo launay, tinasaya at bunga nahaan. Anyo sa umawawatan ti kong kuna. Di mo no agmula ka namnamaem ti dakkel nga apit haan. Datay amin, kayat tayo haan. Agmula ka nga rod nga lugay, nagngina ti gasolina, nagngina ti abuno, nagngina ti patraktor saka agmula ak tamalugi ak anya ka tunganga haan dakkel ti mula na uray mo laeng ti relasyon no dadduma agmulmula tayo agipurwak tayo ti bukal ti ayat kadagiti dadduma no dadduma masaksaktan ka apaya di na pay supapakan inted ko amin agsakripisyo ak para kanyada awam man laeng ti didak pay sungbatan
Dahil diyan ngamin ti pakaupayan ti tao no daduma. Wen, dahil nagmula, no ni Apo Diyos, nagmula ti bukal, at dagdiso ti kasiitan, at dagdiso ti kabatuan kada nasayat nga daga, haan na pinanunot no inya di pagdiswan na. Ti concern na nga mismo, nagipurwak laeng ti bukal, kasjay kumamag kanya tayo. Just love. Agayat kalatan, agserbi kalatan, supapakan dakin saan, tapno less stress, kuna tayo, haam mo nga namnamaen di supapak na, basta agimula ka, iti bukal, agbunga kinhaan, awanti, haam mo nga concern day jay. Tanugamin no, agmula ka ti bukal, agaramid ka nasayaat, kunwari agaramid ka nasayaat, ngam or-orayom di supapak na, frustration na day jay. Iso nga, maupupay ka, apo, kakasya ka po, nag-abrudag, dagiti anak ko, di dapat nagbasa. Baamtan ah. Agpakpakasaya atak mga kaaruba, apa yang irurubat, nagaagom da, itid moon. No takawon da tamanok mo, baamlatan na, mong ikarkararag na maidalan da. Hindi kayo pala maidalan nga kaaruba, kung ko na lang tagamin ta Facebook mo, bayamlatan. Kasay-saya atin ti agbyag. Ngam, apa yang adala ta tao, ngahan nga nasaya, wang nga rod ta, dati puso na, adda kabatuan, adda siit na. Iso nga ti concern tay tatta, agmula kalata. Haam mo pakarikutan no anya ti agmula ti ayat, haam mo pakarikutan no anya pagdiswan na. Apa ya, ngamin, less stress, maikadwatap no agbaling ka nga naragsak, just love. Isugarod nga no daduma, maupupay tayo. Ang dagiti daduma kakabsat ta abroad, agsakripisyo dati uray lang nga. Nagtuok ti biagda, iliw kada kasladala agtrabaho nga nuangan piman, tapno laeng mabiagda jay pamilya dadtoy. Apo di jay maadadtoy nga pamilyada, apo di kolores amin nga kuko kada, matatuan amin nga kiday kada dagiti. Dahil jay mo ti paggasgastuan da. Agkarasangpot ta parcel da, agmalmalom ta motor nga, bagi ma, bagi ma. Agsangit mo't aday agtrabaho, apo, kakasi kami ito yung trabaho, kanya ti pamilya, la, itid mo latano ka ba ilam? Just love, itid mo. Tapno less stress. Anya ti gungguna tayo kakabsat. Anya ti ipakaibagan na daytoy. Anya ti pangurnungan tayo amin daytoy. To sum up. Anya ti magunggunam nga agmulmula. Di mo't na mapangka agraep ka datangdan na. Go! Mapangkaaggan, apangkaagga, anya naganan, nya kalahiw, no agtupad ka datangdan. Kasi mo, no si ka nasayaat ka niya, po Diyos ko man, nagmula ti bukol king ka, nagbunga, inuwaras mo. Haam mo pang panunutan di tangdan mo, addan tulat tagunggunam. Haam mo pa ilang nga makita tatta, saya atem ti agayat, saya atem ti agbiag, haam mo mapanunot, uray no haam mo panunutin, addan tulat tatangdan mo, tangdan ko na tayo niya. Ngam isuna the reward, kunana ko madaya, jigunggunam, nga agararami tinaimbag, uray haam mo mari na tatta, baka mari nan to ti kapututam, mari nam to ti kamaudyanan, agtrabaho kalattangan na sayaat. Nakaslakan nakaslakan niya mi nga gaputi rurod mi datang agpatrabaho kay inlumlum mon ta bunubon gungguna namot akin nagsaor mo ngamin. Kani di ang trabaho kalatang na saya at di gungguna amo pang panunutan addan tulat ta itid ni Apo Dios nga sopapak dagiti sakripisyo. Ken kamaudyanan na haang kagamin nga makamula iti nasaya at nga bukal no haan nga agtubtubo. Kayat na nga sa unday ta pusom haamo maitad ti ayat nga aggapo kini Apo Dios. No, nakumutan mo ti madi. Haam mo pulos gamin maiwaras hang ka makapagtrabaho tinasaya at nga agayat no nakumutan. Isugarod nga ti makamula tinasaya at dahi ti agbungbunga tinasaya at ti makaitad tinasaya at nga ayat pa nagserbisi pupudno dahi ti agbungbunga ti puso na. Ngam no nalaylay, so dagiti na upay at dalabasit problema kasladan matay. Apa, nagada problema, matayak san may kantalanaan ka. At dalabasit panubok iti biyag, nagrigat ti biyag apo, adin no ya. At kumkomplain, nagrigat ti trabaho mi apo. Kadi hangkag trabaho, ag-resign ka, mabaling ka mga agsalsalong kape. Sakan to agbirok, nagado da kitay nahaan nga nabunga di puso
Dayta mabandog nga trabaho, maupupay no adda pannubo, kasla nakarigrigat ti biag, taapaya haan nga na bunga, iso nga rod nga dalusan, saya aten ag bunga. Anya ti gunggunam, isunan to makaamuhang nga sika. Hamo panunutin giso papak na. Tiag trabaho matangdanan, kung napin ni San Pablo, he who does not work should not eat, kung nanapay. Kaya na nga saon, adda katukad, adda sopapak, ti sakripisyo, urehan nga tatta. Iso nga agmula ka latta, itid mo latta, no nabunga tapos itid mo latta, jigunggunam, hamo pang panunutan, agsublin to. Maminaribo pa hamo pa ekspektaren Nga lakakabsat pa nagmumula, na namulaan tapusom tinasayaat, iburay mo. Iburay mo. Padasin nyo, hanyo iburay taapit yaw, la, marsuod tagurong yaw. Talo tawanan, di mo painakan, di jay, nyanaganan, di jay ayan ti agamang mo, mabao. Nabukbuk ton, iso nga sukatam, numayat ti apit mo sukatam, iburay mo. Lakada kayo, dagiti nini, naki-Christmas program da kanya, irik tinted da na bukbok. Upat atawang kanon. Nya kamo pay imot kunak mo di ka pala iburay. No nalpasan ta matawananan ipabayo mo ited mo kadagita sadot nga kaarubam. Ay sadot nga kaarubam bagasyaw kunam. Dagita nga agtrabaho kaarubam para buram kita agsuble maminribo. Hala kakabsat pa nagmumula, namula angkat na saya at agbungbunga, ited mo. Hamo panunutan no inya ti sopapak na. Hamo panunutan no inya ti epekto na kinda ja pagmulmulaam. Ited mulat ta haang ka nga maupay. Kaya na nga saon, haang ka nga mauma nga agmula. Uray no narigat ti response da, ited mulat ta ti ayat mo. Anya ti gunggunam, isunto mang tangdan king ka. Tangdan ko na tayo, a local term da niya. I-reward mo, isunan to makaamuhan nga da tayo. Tingitingan nyo pa'y ang umunan, no? Agbungbunga mo ila tapusom. Diyos ko, senior citizen kan dandani kamatayan, di pa'y nagbunga tapusom. Inggit imot, inggit kermet, inggit gura. Ay, so Diyos ko, pakawanam. Aging gana kinilungon ka, aging gana nakalungon ka, naka karutrit pala di pusom. Yaklamon niya dahil, lukatan nyo, pagtubon nyo. Paduyak-yak tayo, di pamati. Mamati ak, iti may sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti may sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naiyanak san anaparswa, Diyos sa kasmutlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamit ang ilansay ti krus, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit kat situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag kan dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmang tadi ti biyag. Iso agtao diti ama ken ti anak, kat pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken ti anak, kat nagsao babaen dagiti Santa, Katolika, Kinapostolika. Agbungan to ti adu ti bukel amat nag iti nasaya at adaga. Kakabsat itanga aldaw, ti panaglalanglang tayo iti lamisaan ti apo idatagtay ken kuana dagiti kasapulan tayo. Tapno nasamsamay iti panagtrabaho tayo iti pagarian ti Dios iti bait tayo. Kaditi tunggal panggep ko na tayo, apo denggem ti kararag dagiti tattaom. Oh. Apo a Diyos mi, idawdawatan mi, tinasaya at salunat ni Santo Papa, dagiti ubispo ken papadi mi,
Tapno na anay ti physical ken spiritual a pigsada, ang mga wit iti nakayabanda panagserbi. Dawaten may kan kaapo, Apo denggem ti kararag dagiti tattao. managaya ta Diyos, idawdawatan mi ti pagilyan mi. Agtitinulong kuma dagiti mangidadaulo kada kami, iti lokal ken national, tapno mapaduras ti ekonomiya, mapagkaykay sa tigimong ken mataginayon dagiti nasaya at akanawidan ti pagilyan mi. Dawaten mi ken kaapo, Apo denggem ti kararag dagiti tattao. manangaasi nga ama, idawdawatan mi dagiti agsagsagaba a kameng tigimong mi, nang runang kadagiti masaksakit ken awanan gaway. Sagidem tirikna dagiti tattaom amang ted kadakwaday ti liwliwa, tapno maamiris da ti panakatab tabunuda iti makaisalakan nga inaramid ti sangkatauan. Dawatin may ken kaapo, Apo denggem ti kararag dagiti tattao. manakabali na Diyos, idawdawatan mi dagiti amin nga agad-adal dito'y lugar mi. Agserbi kuma ti adal da, iti dadakkel da ken panagduroas da, kas Kristiyano as itatalugod nga agserbi ken ka, ken ti padada a tao. Dawaten mi ken kaapo, Apo denggem ti kararag dagiti tattao. pagnanayo na Diyos, idawdawatan mi dagiti simminan nakakabsat mi. Iturong kuma ti kaasim ti panakira nuddan ken ka, ken dagiti sa santos mo iti nailangitan na pagariam. Dawaten mi ken kaapo, Apo denggem ti kararag dagiti tattao. Agulimek tayo, intay met dawaten dagiti bukod tayo apangger. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adi mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggem ti kararag dagiti tattao. Diyos nga amami, adtoy ti dawat dagiti anak mo. Patgam kadi dagiti dawat mi nga agpaimet laeng ti pakaidaydayawan tanagan mo, ken ti pannakapasanto dagiti amin at tao gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Amin o Apo nga insagot mo na may kenrigat wen amin ko umay ko idanon ken ka Diyos ko kas pagyaman ko kinaimbag mo iti daytoy ami sa pagyaman Apo iyawan minano mo adanon sabay kumatadaga igarian nga umawat di bagigen daram bunga ti banno genlinged mi idaton mit altar anapnuan suri amin naragsak ladingit mi igay sa migen ka o Diyos nga pumi iti daytoy ami sa pagyaman Apo iyawan minano mo adaton sabay kumatadaga igarian nga
sagot mo na may kenrigat when amin ko umay ko idaton ken ka Diyos ko kas pagyaman ko kinaimbag mo iti daytoy ami sa pagyaman apo iyawat minanubo at aton sabay kumatadda kay karya nga umawat ti bagigen dara. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Apo talyawam kadagitoy daton ti agdawdawat nga iglesyam ket ipaay mo madigdegan ti kinasanto dagiti umawat to iti daytoy a Eukaristya gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mamet Itag-ayo dagita puspuso yo. at dada na si tatag-ay di apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari ket trombeng. Pod noon ay amay kari katurumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi ta iso babaen ti inna ipapatay ken panagungar inaramid na ti pasamak a nakakaskas daaw ada kami nga adda idi iti ikot ti basol ken iti sangol ni patay inkabil na kami iti saad a nagloryaan ket isot gapuna amang namnama kami iti napili a kapututan managanan kami a napili a kapututan kinabadi a naarian nasyon a nasantuan ken ili at tinagikwam ket kalpasan ti panangayab mo kada kami manipod iti kasipngetan inyallatiw na kami iti lawag mo a nakakaskas daaw tapno ti amin adisso ibunannag mi dagiti aramid mo a naindaklan anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo kat konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parswa, ilangit ken dagat, napno dayti pagkaidaydayawan, Hosana iti kangatuan, madaydayaw, ti umay tinagan ti Apo, Hosana iti kangatuan. Pod noon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubuayan ti amin akinasanto, dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kat paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asiaayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy ta daytoy ti bagik isu amayawat to amaipaay kada kayo.
Kastamet akalpasan day di panang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kinin ka panagungar, Inakam insalakan sika ananubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapot iti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano iti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami, aramidam kuma ama ikari kam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken naenggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantan ok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Intay umararaw iti Ama, ket walbon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amin. Ngadat sa dilangit, madaydayaw kuma,
suket salakan lakam ket idi dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay neso Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay ti panakabalin ken dayaw iti agnanayon na din tuag O sakay. Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapo kanyak ti itad ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Sa kumamit. Iti napakumbaba, ken nabunga a puso, nabunga ti ayat, iti paay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya. Kapya. Cordero di Dios amangigan kadagiti basbasul di sangalubungan mga asiga kada kami. Cordero di Dios Amangikat kadagiti basbasul ti sangalubungan mga asika kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul di sangalubungan item kadakam di kapya item di kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngem ti may salaeng asaom mapaimbagton toy kararwa. Apo sikat ibileg mi, Apo sikat ti silaw mi, di kamay karing agserbi, Apo sikat ti kamang mi. Kas may sa abanga ni namili namin daga tayong agserbi di Apo narugom narasin nanumo Apo sikat ibileg mi
Apo sikat igamang mi ngem day taabanga numan pa'y naarami di daga lumalubusan ti Diyos grasya na di maibos di banga agbalin na bagnos Apo sikat ibileg mi Apo sikat di silaw mi di kamay karing agserbi Apo sikat di gamang mi kas may sa abanga di namili na aramin di dagat tayong agserbi di ako narugo narasin narumog Apo sikat ibileg mi Apo sikat di silaw mi di kamay karing agserbi Apo sikat di gamang mi Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo, tada kami nga imawat kadagiti na santon a parabor mo, gapo ti masansan a panangaw-awat mi kadakwada, umad adumet ko mati ibunga da ama ipaay ti pannakaisalakan mi, gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso a makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti apo adda kumakada kayo. Sa kuma Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo. Naimbag abigat tayo, amin Apo. Agyaman tayo ken nagragsak tayo di amin na parabor na biag na ken inden na daraken amin na sapay kumata intay amin agkay sa tisidong na amang ipunan ng idinagan na. Ay, Diyos ka.